tempatnya perkampungan yang ada di Kampung Sewu Kembang. Ini kita lihat dari atas. Pokoknya intinya kita ngevlog kampung-kampung atau lingkungan-lingkungan atau hutan-hutan atau lereng-lereng ini. Ini hujannya hujan syahdu, ini turun lagi, turun di tangga 1000 ini. Kalau pengen olahraga jalan ya ini dulu di tangga 1000 ini, naik turun nanti turun sehari 10 kali gitu. Kalau yang gemuk atau yang pengen diet bisa di sini. Menelusuri lereng-lereng ladang, sambil melihat keindahan. Jalan-jalan sambil ngevlog gitu. Hujan-hujan, kalau di daerah pegunungan itu kalau hujan-hujan itu banyak apa ya, kura itu yang menggigit orang yang menyedot darah gitu. Lereng-lereng juga banyak tanaman hias. Ada lapangan bola, lapangan mini, stadion mini, juga dekat dengan Polindes, nggih, niki dolan-dolan iki.
dadang dad dudi dadar. Dari